Boneiru tin un food court na e festival di regata i parti di mainta tambe ku un variashon amplio. E lugánan ta limitá. Di bèrdat nan ta limitá, e invitashon a wòrdu mandá kaba i reakshonnan ta drentando masalmente di hendenan ku ta interesá pa tin nan stèntnan, no únikamente di kuminda, artesania i tur eseinan. E último dia, òf e, no, pèrdòn, no e último dia, mañan ku Dios ke, dia 28 di yüli, nos lo tin un reunion kaminda tur e personanan ku ta interesá pa tin un stènt na e festival di regata òf den e temporada di regata, nan lo ta kordialmente òf nan ta kordialmente invitá pa bin risibí mas informashon. Nos tin packagenan pa e personanan ku ta bisa mi ke t'ei fo'i mainta te anochi, nos tin hendenan ku por ta anochi so, tin asina tantu informashon. Nos ta invitá e pueblo pa por fabor òf laga nos sa dor di òf yama app na 701 1972, manda un email na food.beverage@regattabonaire.com, pero laga nos òf simplemente manda un WhatsApp shownan. Manda un WhatsApp kaminda bo ta konfirmá ku lo bo t'ei pasobra bo ta interesá pa haña mas informashon. Rekordá atrobe ku e e spòtnan ta limitá i e último dia di registrashon pa ku e parti di stands lo ta dia 18 di ougùstùs próksimo. No yora malai dor di keda sin bin e reunion òf keda sin tuma kontakto, warda te último momento pa bo bini anto pa bo tende ku sòri bo no tin espasio mas pa ku stands. E standsnan ta bai ta hopi variá, tene kuenta ku esei i nos lo bai purba di kushina internashonal masha hopi mes, esei ta sigur garantisá ke men di mañan ku Dios ke nos ta verwagt tur esnan ku a mustra interes kaba i esnan ku awor ta tende di e reunion di mañan anochi 7'or pa 9'or na Skal, e reunion pa stands pa e temporada di regata.